Khrista zanc khou rui meic guayna ta thuanc riu e. Azanc rui Guangdihzuan Rongmei, Assam area tuang area organizer the. Kumna sei hei online khou hei tuang YouTube channel zauclouna bammei guay ta kaluaina New Hope Ministry International biak khang rui neihlamei thuanc kumei ndauh e. Kumna sei hei aniu khang lu gaymei, nuh gaymei lu swlou nimei, Longmai 4 tuang BYF guay rui aniu khang nuh gaymei lu kaniw rui swlou puni. Kumna sei hei aniu khang pary gaymei phungclou nimei New Hope Ministry International tuang Executive Director Reverend Daisok Pamei, kamei rui aniu khang pary gaymei phungclou dat puni. Kumna kamei rui raclou nimei tuang kuidunmei tuang lat bam kiu thu, kalai bammei kandih khou kalai makmei gaychamv twmei tuang kuidunmei khou kamei rui aniu khang sei hei pary gaymei phungclou puni. Kumna hei tuang YouTube channel zauclouna bammei maansei guayna ta kaluaina thuanc riulou e. Meic guayna khou Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw diu. Khrista zanc khou ruina neihlamei tuang salam rui nzianmei nunc guayna ta thuanc riu e. Gayna bam gay khang e twna lwm e. Sei hei ni Ravguangc ta thuanc kuna bam khou, aniu khang kaganv gaymei, kadaw chamei, katuang lat ta kathay cham khang tiilou datmei khang ta thuanc ku khou. Kumna sei hei, arui mata khan kha, aniu raclou nimei tuang, rac nimei tuang lat hei, zanc anei nai thumh hu hei tei, Churachandpur khou Evangelical College of Theology twna naimei tuang college khou tei ai Zoom khou ruina racloumei tuang pary e. Kumna kaniw khang kage naimei pary hei aniu khang ni mpeyna kha kage nai khang e twna ning a, heikumna rac kaluaina khang swna bam tuang the. Heikumna bulayna kidunmei, kuidunmei tuang lat twmei thu, tau hei kandih khou kakum kaganv kalaina bammei ganv khou, kalai zat lak makmei gaychamv twmei tuang lat ku bam khou aniu mata khat zaeng cham khou, bulayna Bible tuang bam hei, Galati, kumna Galatians, kadum 1 tuang kadai swna karian 6 khou ruina 10 tei, heikumna meic guayna ruina zaeng chamlou the, bahak tow puni. Aniu ruina thay e, mi tuang Bible cham hei Paul ruina hymei tuang chithi e. Hei kiu thu Paul hei Galatianmei nunc khou Ravguangc Jisu Khrista tuang gaychamv, chukmei gaychamv hei dinclou lana, church hei ni lingthau lana kamei hei kabam baih baih hei tat kan the. Mi tangv tei gaanvsaekc, Jihudimei tuang Christian nunc ruina kathei layna heikumhmei ta, tau lingthau chanamei, na dadamei tuang church nunc ti hei makalou khang the twna Jerusalem hang ruina Jihudimei Christian nunc guay ruina heikumna guang datmei tuang e. Guang dat khou hei kaniw ruina taanvmei samei twmei thu Paul ruina tiiloumei, dincloumei, nchamlou kanmei tuang Jisu Khrista tuang nchumhmei tuang gaychamv khou tei ruina kaniw hei katinna kha kalaina haplou datmei tuang nai the. Heikiu thu aniu ringh bam phang nimei hei, kadai swna kahouh nimei thu, gih ruhmei tuang taanv hei tat khang kage nai e twna Galatimei nunc khou sa the. Hei khou thu, hei, hei tu kadat dat da rui cho, Paul rui ta kumna sa mak ke, ki Paul ruina sa mak khou hei lak ngam hei now twna than khou tei kaniw rui daw kan e. Paul ruina dincloumei salou kanmei guay ta aniu khat si khian mak ge, lat ne na sa mak ge. Kamei ruina dincloumei ta nangniw piu do, ki kamei ruina dincloumei ruc khou tei ai diakmei tuang aniu ruina haplou dat tuang e twna heikumna sa the. Hei mbu layna sa e, nangniw Ravguangc Jisu Khrista khou lwmloumei thu asan mak ge. Aniu thu, aniu pupouc nunc khou ruina ringhmei Ravguangc ta kalum guang tuang e. Heikumna kamei ruina Mousi khang latdanv latryan tiiloumei azuh guay ta aniu piuna guang tuang the. Heikumna aniu nthanna thay the. Heikumna Jisu kahak rui ne kamei ruina guang a katuang ministry ta khou, ta kai khou kum salou kan e. Heikiu thu ai ruina lungc guangmei hei Mousi tuang latdanv tei sw kamut kamei khang guang tarap mak ge, tiki tinthuilou khang guang tuang de ta kamei ruina salou the. Heikumna tau hei gih ruakmei twmei hei mpeyna khan thuk the twna kamei, kaniw ruina kumna Galatimei nunc khou ta kumna katiulou the. Heikumna kaniw ruina sw bammei hei Gentilemei nunc guayna ruina Christian sw ni ta thu, kum gay tei ringcsuangmei panty kilou ni ta thu, Jihudimei sw rey ni de tw tuang the. Heikumna latmei tuang lat hei dinc bammei tei Paul khou churchmei nac khat ruina report swlou the. Khou ta kamei nungai mak nga hei tuang chithi hei hi guang dat tuang the. Twmei thu, angak ki chau, nangniw khou asan mak ge, ringhmei khatni gaychamv kalingmei tei, dincloumei tei nangniw lou tow lana tau hei latmei tuang gaychamv hei phungc guang ta tiki, hei ti katumc kasana nangniw lungning kalai bammei hei angak e twna Paul ruina sa dat tuang the. Heikumna tau hei Jihudimei Christian nunc ruina salou datmei hei thu, katina dei haploumei tu e ki mpeyna kakai hap tuang de the. Twmei thu Paul ruina nchamloumei twmei thu, tau hei zauzian kaipat hei nsana khang aniu khang ti the. Hei tuang zauzian pang khou ruina ringcsuangmei panty hei lou nuh e twna dinc bammei tei, tau thu Jihudimei tuang Christianmei nunc ruina taanv twmei thu, heikumhmei tei latryan kum gay tei tau hei gih ruhmei tuang taanv paan khou ruina ringcsuangmei lou tow nuh e na samei tei mpeyna kha nungai mak khe Paul hei. Heikumna chithi hei kaniw khang hi halou dat tuang the. Nzianmei nunc guay le, mi hei Paul ganv khou tingkum 2000 hu hang latmei tuang dinhpouc dinhpey hei kum nai guang kan the. Heikumna aniu siksinna bam khang nai e, kalam kiu thu ntau ntau aniu lungc bammei ganv khou aniu hu hang ni pat kan the, tau ni pat bam e, guang ni guang puni e. Samei thu gaychamv khou, gaychamv ruc khou haploumei, kumna ta gaychamv khou ruina laganv patmei, kasiamh kasakmei tuang gaychamv hei padikna bam the. Neih khalun ta aniu kadaw ncham kan e. Sei hei ni aniu makum ncham da khou, twmei thu, ntau hei aniu ruina kalum bammei tuang ravkai khou hei gaychamv kaza kaza dinna bam ngaimei tuang bam swna kandih guayna khou nai bam e. Aniu siksik khang kage nai e. Hei kiu thu kum bo, gaychamv baihmei, Ravguangc Jisu Khrista tuang gaychamv ramh makmei kiu tabui bui bo tw the thu, gaanvsaekc ruina ta hei Gospel of Prosperity twna sa e. Kaniw ruina thu lung gay chingkhiu nthuihmei pumc kai rui gaymei khang tana kha, hei ta ruina gaychamv hei twna dincna bam e. Ravguangc na khat sw kan tu lungcsi zat lak e. Ravguangc na khat sw kan tu lung gay chingkhiuna bam kan e. Nang kiu lungc gay chingkhiuna kandih khou lungc ni thu thu Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmlou tho twmei tuang kummei khou hei latmei twmei thu kaniw rui amuhmei twmei thu tabui cho twmei thu aniu Christianmei bam sini lungcsi lungcraumei ni nai de, aniu tingduangmei ariu de. Heikum gay ta aniu khou, pumc khou swnumei ni kum ariu dei. Maansei da ni tho, kaniw tuang hei ta rap khe. Heikumna gaanvsaekc rui na, kaikhunc khou, nowpu kummei tei, nang now kakhou mpeyna kha anianna nzianmei le pading kha kumna nai kha cho twmei tuang hei kaniw tuang gaychamv the twna kumna dinna bam gay ni nai e. Gaanvsaekc rui na, aniu tuang morality twmei thu aniu tuang heidiak gayna lungmei khat tei kaniw rui na focus swna kumna gospel twmei thu gaychamv the twna dinc mak gaymei nai e. Gaanvsaekc rui na kachap ri gay gaymei tei phungc pat lana sw bam gaymei ni gaychamv the twna sw bam gay e. Paul rui na salou e. Heikumhmei nunc guay hei latmei na ram mak ge. Kaniw khou pumtan maek, kalingmei tuang gaychamv ram ti mam thu pumtan maekmei na ram mak ge. Mi hei mpeyna kha aram lam rui kum sa tu dangerous, mpeyna kha si hakmei tuang mung e twna aniu chiksin mak khang nai e twna sa e. Tabui sw twna Paul rui na dangerous e twbam tu kalam kiu thu, dinc bam gaymei nunc guayna hei duilupmei, Ravguangc Jisu Khrista khou lwmna duiluplou gaymei nunc rana de. Tau Judimei Christian rui na Galatimei nunc khou dinclou gay kamei nunc tei church members nunc de. Ravguangc khou lwmloumei nunc de. Tabui sw twna dangerous sw tu tw thu, Ravguangc zanc khou rui dinc bam twna, Ravguangc rui na, Jisu Khrista rui na salou kamei guay tei aniu thu nuh mak gayna sa mak ge. Jisu theilaymei dei, Jisu khou lwmmei dei, Christian dei tw ngam the. Kaniw hei theologian rana di the, scholars dai daihmei di the, ravlat hei kathayna bam gaymei nunc di the. Kaniw muang khou rui kummei hei parap tu khou thu, mpeyna kha dangerous sw kha aniu khang kapiu nimei tei mpeyna kha howna Paul rui na aniu ta chiksin o tw tuang the. Nzianmei nunc guay le, kaniw rui na dinc bam gaymei guay hei mpeyna kha dangerous sw e twmei thu tabui sw twna twmei the thu, kaniw rui dinc bammei ta lungcgay singkhiu khang, kaikhunc khou nzianmei rui padik khang, kheiliak gaymei lian khang twmei guay hei thu aniu si di zan mak khe. Nking gay e, nking dei e, aniu khang kage naimei pu rana dei. Tiki king gay asing bam sini, gay aniu khang gaeng nimei, gay nimei bam bam khwan sini, mei ta rui thu gaychamv ram mak ge. Mei ta thu gaychamv ram mak ge. Gaychamv twmei thu akhatna de. Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khang theina ringcthau dat kan the. Thowkumhmei rui na kakhou lwmlou kan ni thu, ringcsuangmei panty lou tow puni the twmei hei gaychamv the. Meic ru meic bangc mak khe. Lungcgay singkhiumei ta rui gaychamv ram mak ge. Kaikhunc khou nzianna bammei ta rui gaychamv ram mak ge. Kheiliak gaymei ni gaychamv ram mak ge. Poubauhmei Jisu Khrista na de twmei ta aniu thaylou khou, mbu layna gaanvsaekc rui na latna dinc bammei asei nai e twmei thu, Ravguangc rui na tiiloumei tuang lat akhang aniu khang biu the twna tiilou the. Ringcsuangmei panty hei arui tiiloumei lat khou rui na biu the, nangniw khang biu the tw the. Aniu khang gaeng nimei, kage naimei lat tei tiilou ra tuang the. Nguay Ravguangc tuang lam kaguay aniu kathay twna thay ngam mak ge. Kamei rui hylou makmei ta thu aniu thay dam mak khe. Tiki tiiloumei hei thu aniu biu the. Mi khou tana kha aniu nganglouna tat gut khang kage nai e. Tiki gaanvsaekc thu Ravguangc rui na tiiloumei tuang lat hei as bahap ta kung ning e da. Rav thu khatna de tu kapu nai kanac bumaengh thanmei kathumh hei tu kumna maansei khou tii gian ta ni cho. Ravguangc hei thu kahawmei mun ni mak ge tu, lui nimei mun ni mak ge tu, hei mi hei maansei tuang lungning rui na khatna bahap ta ngam mak ge, ningtang ngam mak ge. Kasiamh da khou twna, kasiamh ma. Ravguangc tuang angakmei tuang pumtan ningting guay hei maansei tuang level khou zay kailou lana, aniu rui na kakhat biu, bahap ta biu khou kaniw rui kasiamhlou datmei tuang gaychamv na e. Hei kiu tu kum bo, Mormonism twmei hei aniu chu e. Sa la kaluaina kaniw hei ni Ravguangc Jisu Khrista theilaymei nunc de tu the, Christian de tu the, kaniw kalummei kai ta ni church tu de. Kumna apammei gaanvsaekc nai e Mormon church khou bam gaymei kaniw hei mpeyna kha lungning than e, lwmmei khang tip e. Tiki thu kaniw lwmmei tei gaychamv ram khe. nchumhmei gaychamv ram khe. Hei kiu tu kum bo. Kaniw rui sa e, Ravguangc zanc hei Elohim twna thayna the. Heikumna Elohim hei kapui kapu nai de. Ravbaihmei pu khatni pui rui na pun patmei Elohim de tu e. Heikumna Rav akhat na ram ge, pandai rui nai de tu e. Heikumna aniu hei theina Jisu kumna ringcthau dat pwkhou, aniu meic guayna hei Ravguangc lwn lui puni tw mak khe. Rav, Rav nguay puni the aniu hei tu the. Aniu lwmloumei nac nunc kaguay hei Rav khat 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 sw ta kani the. Aniu hei ni Elohim nguay puni twna sa e kaniw. Heikumna Jisu Khrista hei Ravguangc nac pou khatnamei ram mak ge. Ravguangc kanow kanganv nai de. Lucifer ni khat de tw the. Hei tana ram Jisu hei kanow kanow nai de tw e. Kaniw rui na dinc bammei guay hei thu maansei thay makmei rui na chulou tu, hei tu lou nuhmei la de e, hei tu kakhan nuh e, hei tu kakhan tang e. Thow kai Ravguangc tu kamun mak ge. Ramh guay hei kamun naimei ram tiki, ramh guay hei ramh khat bam khat khou kahow tuang tiki, Ravguangc tu kahowmei bam mak ge tw bammei tuang khat si gu ning guang tang mak bam tuang e. Alau nunc khang na kha ravlou nuhmei tuang pary e na, rav bam tuang e. Kachang nga lou nuhmei tuang pary ram mak ge na ai bam tuang e ki nangniw tuang thu gay ning e, chum the, hei tu thu, hei tu tu nuh the twna maansei guay hei lou nuh khang tei kasiamh karuaina heikumhmei tuang gaychamv hei dinc kadanna hap pat hap gutna bam gaymei azuh nai the. Mbu layna na khanung ta aniu sa kan e, Eastern Lightning twmei, kummei tei Church of Mighty God, China khou rui na thaumei ta latna Jisu thei tu lay de tu, Christian de tu, Jisu rui na kai dat puni de, luan naimei swna Jisu kai dat puni de twmei ta ni lwm e. Ki kaniw rui samei thu, Ravguangc Jisu Khrista hei kai dat puni de tw bammei ta kai tang the, kai bam the, ntaw hei ntumei thiak swna ntumei tuang pumc khou kailouna bam the. Ravguangc Jisu Khrista khou lwmlou a laa thau twna charynmei tuang thiak khou rav bam tuang, charynmei tuang thiak khou praise and worship kaniw sw twna alau guay lungning ti hei tinzaylou ngam ma, ntaw hei gulouna bam gaymei sing sing di the tu e. Patni pat dat ngam khou Paul rui na sa kumna mi hei aniu khang mpeyna danger swmei tuang e. Kalam kiu thu, Ravguangc zanc khou rui na sa, Ravguangc tuang pumtan the twna kaniw hei, ravmei ni pumtan naina rav the, lu suanmei ni pumtan nai, ramh guay nthuihna sw rap tu khou thu, maansei thay makmei guay thu kazuanlou gay na the. Kum twna siksanna aniu lungc bam khang kage nai e twna Paul rui na mbu layna aniu ta tiningtowlou de re. Nzianmei nunc guay le, mi hei nang ai siksan khang kage nai e. Mbu layna lwmloumei khat swna aniu hei Ravguangc tuang lat gaychamv hei dinc talou tu the. Heikumna aniu puipu thay mak khe, meic sai meic kaina thay mak khe, kaikhunc khou thay mak khe, family worship sw e, Ravguangc tuang lat hei kathay e, dinc e. Pastor, reverend, missionary, howmei how makmei adu da guayna ram khe, meic guayna lwmloumei nunc guayna tu Ravguangc tuang gaychamv hei dinc kadai e. Mi hei aniu siksan khang kage nai e. Aniu tuang lat sa, aniu rui na dinc bammei tuang lat hei Ravguangc tuang akhatnamei, nchumhmei, kalingmei tuang gaychamv khou aniu nganglouna rav bam dei cho twmei tei handat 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 khang kage nai e. Kalam kiu thu, taw hei nthiammei twmei thu, taw hei Ravguangc tuang Jisu Khrista tuang gaychamv hei sw kadat nimei tuang nthiammei tuang taanv hei aniu khou guang puni de, nang khou guang puni, khou ni guang puni de. Tiki hei tuang nthiammei kaguay ta aniu ngam khang kage nai e. Aniu ra khat cha mu lak nimei thu, Ravguangc akhatna de, Jisu akhatna de, ringh bam chaeng ni akhatna de, baihmei guay thu latmei de twmei ta aniu thaylou khou. Hei kiu thu kumna maansei akhat swna aniu hei ai na khanungc ta ravlou kan e. Students nunc khou nangniw class lung khou Bible study swna, Bible class khou exam swna nangniw tuang se hi khou meic guayna rui na hi bammei thu, Ravguangc Jisu Khrista tuang gaychamv hina ase thu boring sw e da. Tina kha baihmei na ai thu, taimei la khou rui i top topmei na, tina kha baihmei na kathiak baihmei na ai thu sw ne twna swmei tuang nthiam guang rap tu khou, hei kummei tuang chwn lungning rui guang rap tu khou, Ravguangc tuang akhatnamei, nchumhmei tuang gaychamv tei hi kadat pei the. Kalam kiu thu, gaeng sw ni khou rui meic guayna rui nang ta asw sw ni e, hei tu baihmei ni tu kaniw khang ta. Hei kummei chwn, kummei lungning thei tabui swna pat chau tu tho. Aniu khou na khang sa kan the. Daih riu swmei, puangmei, mei guayna rui na zauc swlou khang aniu ti hei. Hei kummei tuang lungning puangmei khou rui pat tuang e. Hei kumna, ai salou kan e, nangniw rui na khat ram na khat thu graduate sw pan the. Graduate swna pastor swmei nai puni, missionary swmei nai puni, uza swmei nai puni, social worker sw puni, kazauh kazauh Ravguangc tuang lapu khou taanc thau pwkhou chikse nu de twna ai salou kan e. Hei kiu thu pastor khat the twna, Ravguangc Jisu Khrista tei ganvlou lana, church growth twmei thu church dai thau khang, church tuang mapung phou khang, church mei nac nunc hei khat khat tanzian khang, church gay thau khang na kha, hei ta rui nang tuang kuidunmei tuang lungning wakhan swna sw ta kan ni thu, Ravguangc Jisu Khrista ta amuhna ui hang galou the. Mi ta thu gaychamv ra mak ge. Hei kumna nangniw rui na social worker swna kaikhunmei tuang, marriage and family counsellor sw bu khou, kaikhun gay khang na kha, kaikhun gay khang na kha, nzianmei lungchamhmei nai khang na kha zauc khang khou, Ravguangc ta amuh ta ngam pan the. Ravguangc Jisu Khrista ta ui ta galou. Ai rui salou kum kumna salou da ni e. Poubauhmei Jisu Khrista hei rui na church tuang kachungmei sw ni de, kaikhun khou kachung sw ni de, aniu tuang panty khou kachung swna lou tan ta ni de. Jisu Khrista ramh nga gaychamv baihmei mak ge twmei ta aniu amuh rui khou, aniu khou hei, aniu rui na ta tipian ni tuang, ai rui samei ta piu kandiu khang, chabun puni, alau nunc puni, ngana nunc puni, ai rui dincloumei ta chu rap khang, lou rap khang, aniu sa e, ning e, aniu pian khang na kha, pary raumei lam khou ni kum sw e, mi guay ta lan e. Hei thiak ta lan e twmei thu tukumh bo. Ravguangc ta tipian khang sw mak nga, arana ai pian khang sw khou rui na, sa lak nimei, latmei tuang gaychamv ni kumna aniu sa the, dinc the, taanv the. Hei kiu thu kumh bo, threaten swmei tuang e. Ravguangc Jisu Khrista khou lwmlou lou thau kummei ta nang panty ana, ndui pan the, nang thei pan the, nang nac thei pan e tw ni. Hei kummei ta simei tuang, tingduangmei tuang, accident kai pan he tw ni, kaimei rau pan he tw ni, latmei tuang gaychamv hei kumna dinc khou the. Tabui sw tina, kaniw rui na piu kamei ta khou thu, khatni nang rana nang ta pian khang hei kumna latmei tuang gaychamv hei dinc khou ra the. Aram khou padik the. Ai ganvsaekc, leader ganvsaekc kaniw mosque khou rui na kahak rui chu the. Gospel ni, gospel ni, gaychamv ni, nchumh ni, nchumh ni, Bible paeng ni, kathuam ni tha mak ge. Sa twna, tuzang bona bam gaymei chabun nunc guay hei piuna guang dat ra tu tu, latpiu ra khatni tu, tei ra di the twna sa bam gaymei kummei ta ni ai sw e. Hei guay tei aniu ta lam ni na de. Threaten swmei tuang kum guay hei thu, gay mak ge, nchumh mak ge. Ravguangc Jisu Khrista rui na katuang ministry khou sa swanna ta makmei ganv khou, maansei ganv khatna kasini kamei threaten sw ra mak ge. Ningthau tiilou kan e. Nang heikummei ta nang hei pham puni, nang heikummei ta heikum pan the twna dinclou the. Nang ning di the, tabui ta, tabui chaeng ta ni cho twna Ravguangc thu ningthau ti e. Nzianmei nunc guay le, lwmloumei khat swna aniu dincmei, nchumhmei tuang gospel hei dincmei thu aniu thau the. Piu nimei, lou nimei ta thu Ravguangc kaniw kak khou di the. Nianmei zaihmei Ravguangc tuang ganv de. Aniu tuang ganv khou, aniu rui ningmei na khat ta ni khou, aniu rui ningmei tuang tau rou la rap twna kaniw lungning hei bak kaina Ravguangc Jisu Khrista ta kaniw kaipouc thena lou kamei ta aniu rui thu kahaw the. Ntau khang ding khou sw kamei ta kahaw the. Tiki hei ta ram mak ge. Ravguangc khou patlou tiu. Ravguangc rui na chwnmei ganv khou, katuang kaganv, kakum kaganv khou, mi tuang bumaengc ta ni kalou dat nimei tuang nai ta ni, nchumhmei chaeng khou zaylou ta ni, zaylou kan ni de. Aniu thau thu, nchumhmei Ravguangc Jisu Khrista tuang gaychamv tei dincloumei ta hei ru hei bang mak khe. Nzianmei nunc guay le, aniu tuang lat sa taanv hei siksinna lungc bam khou, kandih hei kalaina bam e. Samei kumna gaychamv the twna kazauh kazauh patna bam e. Mi ta aniu siksinna bam khang kage nai e. Heikumna mbu layna lwmloumei khat swna aniu rui na samei ganv khou ne, nchumhmei tuang Jisu Khrista tuang gaychamv khou tana khang nganglouna sa swanna aniu bam khang kage nai e twmei tei heikumna salou tang kan ni the. Aniu akhat le akhat khang mbuna kalum karina bam khou kaganv hei si e. Heikumna hei tuang thiammei khou hei nang khou akhou ni kai nuh e. Kummei zaeng khou ai sa kaluailou, salouna taanv puni the twmei thu, Ravguangc Jisu Khrista na hei gaychamv the. Cross hei gaychamv the. Heikumna tarou raeng tei gaychamv the. Hei bang hei ru, sindui sinlan, zianna, nowpu kakhou lungchamna bammei kaniw hei kinggay hei gay e twmei tuang mi nunc ta tu gaychamv ra mak e. Gaychamv thu Jisu Khrista hei aniu khang theina ringcthaulou kan e, kakhou lwmlou bammei nunc guayna ta thu tingsaeng zaeng ring puni twmei hei na ni thei hei tuang gaychamv e. Kham khou salou da ni e, Paul rui na sa e. Heikumhmei tuang latmei tuang gaychamv tiilou bammei nunc ta thu Ravguangc rui na kharap na khat tuang sianlou puni tu e. Mi ta aniu mik khou, aniu zu khou pat the. 1993 khou David Cross twmei tuang latmei gaychamv dinna bam gaymei khatni kathei lay bam gaymei nunc guayna hei kaniw tuang camp hei mei rau ngamna thei ngam pri tu kan the. Tau nganvna thaymei mei hei tu khou sa tu kan the. 1997 khou ni pat kan e, Marshall White Apples twmei tuang cult, kaniw tuang ravchap zanc ta rui na Heaven's Gate twmei tuang cult, maansei sing sing layna bam gaymei nunc guay hei neih khat khou kaniw guayna kaniw rau rau na panty louna thei ngam pri tu kan the 1997 khou Texas khou. Heikumhmei ti hei Ravguangc rui na latzan sw puni tei na khat. Mi tuang lungcna bammei kandih khou kamei rui latzan sw tini, kumna latzan tingmik lungc sw tini, Ravguangc rui na patlou za ni tuang ram guay. Siksinna lungc khou ping e, kummei zaeng rui aniu tuang lat sa hei zauc dat zauc datna ai sa bammei hei Ravguangc tuang Jisu Khrista tuang gaychamv tei cho, kummei ta akhub de khou pat tuang ni, arana lungning khou pat tuang ni, arana tipian sw tini, tabui chau twmei ta kakhan hang tini na e. Ravguangc ta tipianloumei ram mak, meic baanv ta tipian ri khou, Ravguangc Jisu Khrista tuang gaychamv ram mak, baihmei thu dinc ri khou, threaten sw ri khou twmei sa rana tang kan the. Chulou thalou, khatni ai karam ni the twmei guayna khou tu Ravguangc si mei na tiiloumei sw pu diu, aniu rui na khat le khat ariu ta masan, Ravguangc rui lamluailou puni tho. Amen.